Stasera vieni alla mia festa? Per una volta potresti venire con noi? Che c'è? Hai paura? No. A me sembra di sì. Non ho paura. Io fossi in te verrei. Sì? E perché? Perché ti perderesti uno spettacolo. Quale spettacolo? I beni spogli già l'ho vista. Una figlia di sbronza o no? We danced on tabletops and we took too many shots. Think we kissed but I forgot. Last Friday night. Yeah, we maxed our credit cards and get kicked out of the bar. So we hit the boulevard. Last Friday night. Feel it streaking in the park. Skinny dipping in the dark. Then had a menage a trois. Last Friday night. Yeah, I think we broke the law. Always say we're gonna start. Up the road. This Friday night. Do it all again.